Bapak saq jari imam, demen muah inggas bace Petihe, pelungguh jari imam. Demen muah inggas bace Petihe, meneng seberaq pire ukuran meneng, ukuran makmum bace Petihe. Makmum kesempatan bace Petihe juluq. Lamun wah selese, sekire-kire selese makmum niki bace Petihe, ie taoq mulai imam niki bace ayat. Sembahyang sunat bejulu ampuq sembahyang pardu, insyaallah sembahyang pardu niki ndeq ican khusyuk. Napi saq mum gaweq sebelum sembahyang niki, ie araq bareh waktu saq takbiratul ihram. Sembahyang jage bejulu ie ampun sembahyang pardu, ndeq ican khusyuk sembahyang. Inti napi jaq mum gaweq sebelum sembahyang, ie yaq sugul waktu saq sembahyang, Bapak Ibu. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Alhamdulillahilladzi hadana lihadza wa ma kunna linahtadiya laula an hadanallah. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin Abil Qasimil Amin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'du. Yang dewek tiang pelungguh sami hormati, muliakan, banggakan, cintai, akhinal kiram, kanda Tuan Guru Haji Syafaat Habib. Mudah-mudahan beliau sehat walafiat, mudah-mudahan beliau panjang umur, dijaga oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, diberikan rezeki yang melimpah ruah tanpa henti. Amin ya rabbal alamin. Yang dewek tiang pelungguh sami hormati, muliakan, banggakan, cintai juga Ayahanda Tuan Guru Haji Akmal, mudah-mudahan beliau sehat walafiat, panjang umur, diberikan rezeki yang melimpah oleh Allah, dijaga oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin ya rabbal alamin. Menuju pelungguh sami, Bapak Ibu, mudah-mudahan pelungguh sami tekican selalu sehat walafiat. Mudah-mudahan pelungguh sami tekican bilung umur. Mudah-mudahan pelungguh sami dijaga oleh Allah, diberikan rezeki yang melimpah ruah tanpa henti oleh Allah. Amin, amin ya rabbal alamin. Saq pertame-tame, Bapak Ibu, dawek tiang pelungguh sami bersyukur kepada Allah yang telah memberikan tiang pelungguh sami kesehatan, kesempatan, umur, sehingga tiang pelungguh sami pulih hadir leq majelis barokah niki. Dengan demikian, Bapak Ibu, dawek tiang pelungguh sami sareng-sareng membaca Alhamdulillahirabbil alamin. Ibu, lemaq leq jelo kiamat araq satu kelompok, aran kelompok Al-Mufarridun. Napi aran? Sabaqal Mufarridun. Para sahabat beketuan ojok Baginda Nabi laeq, "Ya Rasulullah, sai kelompok Al-Mufarridun niki kance napi aran kelompok Al-Mufarridun niki?" Napi manik Nabi, Bapak Ibu? Kelompok Al-Mufarridun niki adalah kelompok saq paling julu tame surge. Nggih. Kelompok saq paling julu tame surge. Sai teparan kelompok Al-Mufarridun niki atau sai dengan-dengan atau tiang pelungguh sami saq bau tame ojok kelompok Al-Mufarridun niki, alladzina yahmadunallah fi kulli hal. Tiang pelungguh sami selalu bersyukur kepada Allah bagaimanapun keadaan tiang pelungguh. Tiang sehat, napi base? Alhamdulillah. Tiang sakit, napi base, Ibu? Tiang sugih, napi base? Tiang miskin? Tepaling motor. Innalillah. Ya, cocok kena innalillah. Innalillah kan musibah, nggih. Musibah. Nah, jarin Bapak Ibu, nggih. Jarin orang-orang yang masuk dalam golongan Al-Mufarridun niki, alladzina yahmadunallah fi kulli hal. Orang-orang yang selalu bersyukur kepada Allah di dalam segala keadaannya. Artinya, napi pun keadaan, dia tetap bersyukur kepada Allah. Ie isiq tejariang Khalil Nabi Ibrahim, Bapak Ibu, nggih. Ie isiq tejariang Khalil. Karena dia selalu bersyukur, napi pun keadaannya, dia selalu ridho kepada Allah dan selalu bersyukur kepada Allah. Karena napi pun yang Allah putuskan, napi pun yang Allah berembe-rembe jantan ican siq Allah Subhanahu wa Ta'ala, itu mempunyai hikmah yang baik, Bapak Ibu. Contohnya napi, Bapak Ibu, tiang pelungguh sami tekican tesakit. Sakit niki kan penyakit, Bapak Ibu, nggih. Penyakit, nggih, sakit, misalnya penyakit, nggih. Akan tetapi Allah meletakkan rahasia di dalam penyakit niki. Rahasia napi niki? Rahasia kafaratudz dzunub, penghapusan dosa. Iya langan tapus do. Jangankan Bapak Ibu, jangankan penyakit saq beleq-beleq, parah-parah, berat-berat. Tiang pelungguh sami tetunjuk isiq dui doang bau jari apus dosa tiang pelungguh sami. Laguq basen dalam kitab Tanqihul Qaul niki, Bapak Ibu, araq kadang-kadang siksa atau musibah lah. Araq kadang-kadang musibah, musibah niki menjadi bagian dari ujian tiang pelungguh sami, kadang jadi siksa. Anden dengan orang yang diberikan musibah niki orang yang baik, berarti itu adalah ujian, ujian dari Allah. Akan tetapi seandainya musibah ini dialami oleh orang yang tidak baik, berarti niki adalah siksa. Nah, niki bahasa dalam kitab Tanqihul Qaul. Hadirin Bapak Ibu yang dimuliakan Allah, saq kedue kanin daweg tiang pelungguh sami bersalawat dan bersalam kepada baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dengan ucapan, "Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in." Bapak Ibu yang dimuliakan Allah, baruq gati tiang pelungguh sami terima ilmu leq kanda Tuan Guru nggih. Napi padilah puase leq Asyura baruq? Ya? Napi baruq? Napi pahale baruq, Bu? Oh, lupa. Apa baruq lupa kita? Ah, iya, 10.000 malaikat lagi diberikan pahala seperti pahala 1.000 para malaikat. Diberikan pahala asyrati alafi hajjin wa mu'tamarin. Diberikan haji, diberikan pahala seperti pada pahala dengan saq gawe haji 1.000 kali, gawe umroh 1.000 kali. Artinya napi, Bapak Ibu? Artinya lamun wah meni ruen kebeleq padilah, Bapak Ibu, masih ndeq gawe. Nah, insyaallah gawe lemaq aru, lemaq piran taun? Lemaq aru nggih. Asyura lemaq aru, lemaq aru jelo. Mangkin napi Tasu'a nggih? Nah, puasa mangkin? Alhamdulillah nggih. Hadirin Bapak Ibu yang dimuliakan Allah, napi basen ulama, "Anna man wassa'a ala iyalihi fi yaumi Asyura, wassa'allahu alaihi sa'ira sanatihi." Sai-sai saq pesenang senine ni leq jelo Asyura niki. Sai-sai saq pesenang keluarge senine anak ni leq jelo Asyura niki, Bapak Ibu, dengan mame niki yang tekican luas rezekin siq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Noh, Ibu nggih. Jamaah bini saq ndeq hadir selaki mudahan dengah dengan speaker uni. Artinya napi, Bapak Ibu? Sai-sai saq bermurah-murah ojok senine leq jelo Asyura niki, dengan mame niki yang tekican, yang tekican luas rezekin siq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pesenang bapak-bapak, pesenang senine, mangkin bapak-bapak leq jelo Asyura niki. Napi sim seneng, Ibu? Kepeng, no kan? No. No. Kepeng, kepeng saq berembe warna? Ah, saq beaq. Nah, iya jadi PR bapak-bapak niki mangkin. Napi endah sin seneng senine bapak-bapak, emas sin seneng. Emas sin seneng, emas, Ibu. Ah, seneng emas nggih. Oh, bareh ke malem, balik malem Asyura, puluqang emas bau galang ya 5 gram. Hadirin Bapak Ibu yang dimuliakan Allah, jarin sunat tiang pelungguh sami puase leq jelo Asyura. Akan tetapi sunat terdampingi kance Tasu'a endah. Sunat terdampingi artinya sunat puase eleq tanggal 9 niki endah. Kembeq mangkin, kembeq mangkin Bapak Ibu, mukhalafatul Yahudi, supaya ada bedanya tiang pelungguh sami dengan orang kafir Yahudi. Kembeq Bapak Ibu dengan kafir Yahudi doang, fa innahum yasumunal ashir faqat. Dengan kafir Yahudi doang mun puasaan ya tanggal 10 niki. Nah, untuk menjadikan pembeda antara tiang pelungguh sami dengan orang kafir Yahudi, adeq tepuase tanggal 9. 9 10, nggih. Lamun ndeq mauq puase tanggal 9, Bapak Ibu lupa nyaur atau apa ndeq jage, ndeq mauq puase tanggal 9, 10, 11 kace. Iye kace pedereq, 10, 11. Laguq base dalam kitab Faidul Ilahil Malik, syarah dari Anwarul Masalik niki, "As-sunnatu al-jam'u bainat tasi' wal ashir wal hadi ashar." Yang paling bagus, Bapak Ibu, yang paling besar pahalanya, yang paling afdol, yang paling sunat adalah gabungan ketelu. Puase tanggal 9, puase tanggal 10, puase tanggal 11. Memang Nabi, Bapak Ibu, sampun bemanik, "La in baqaitu ila qabilin la asumanna tasi'," base Nabi. Andai kiaq masih tekican bau irup lemaq taun depan, ya, puasaan ya tanggal 9 niki, base Nabi. Kembeq nampun ya puasaan ya tanggal 9 niki, isiq Nabi, Bapak Ibu, ye entan Nabi aden bedang diriq ni si kance dengan kafir Yahudi. Nah, ndeq puase tanggal 9 kance 10, ndeq mauq tanggal 9, puase tanggal 10 kance, laguq saq paling bagus, tanggal 9, tanggal 10 kance tanggal 11. Oh, sere 11, Bapak Ibu, leq tanggal 1 leq puase, bagus masih. Nggih. Leq tanggal 1 puase, tanggal 1 bulan Muharram. Napi mauq pahale, Bapak Ibu? Saq puase leq bulan Muharram, nggih. Sejelum doang puase dalam kitab Al-Ghunyah niki, nggih. Dalam kitab Al-Ghunyah, pengarangnya yang bernama Syekh Abdul Qadir Al-Jailani, beliau mengatakan, "Man shoma yauman minal Muharram, falahu bi kulli yaumin thalathuna yauman." Sai-sai saq puase sejelo doang eleq bulan Muharram niki, mauq pahale atau pade pahalen kance dengan saq puase 30 jelo. Nah, musilaq Bapak Ibu kesempatan, nggih. Hadirin Bapak Ibu yang dimuliakan Allah, mangkin ngaji fikih seberaq doang, nggih. Napi basen ulama leq dalam kitab Taqriratus Sadidah niki, lamun sembahyang Bapak Ibu, nggih, lamun sembahyang, an-nazru ila maudhi'is sujud. Sepanjang solat tiang pelungguh sami niki, adeq tetep andang taoq sujud. Nggih. Kembeq mangkin Bapak Ibu, ampoq teandang taoq tesujud lamun sembahyang? Karena kiblat mata niki adalah tempat sujud. Sedangkan kiblat awak niki kan Ka'bah. Iya, kiblat awak. Lamun kiblat mata niki taoq sujud. Ya, ampoq tesuruh isiq agame lamun sembahyang, tuh andang, tuh taoq sujud. Karena kiblat mata niki adalah taoq sujud. Walau shalla khalfal Ka'bah. Walaupun tiang pelungguh sami niki sembahyang leq murin Ka'bah. Nah, iye taoq tesembahyang leq murin Ka'bah. Ndeq andang Ka'bah, Bapak Ibu. Laguq mbe andang? Taoq sujud andang. Paham lagi? Au khalfa nabiyyin, atau leq burin nabi taoq sembahyang jadi makmum, tetep kesudahannya memandang taoq sujud. Malah sebagian ulama mengatakan, sekalipun walau shalla khalfal jenazah, walaupun tiang pelungguh sami sembahyang eleq murin jenazah, taoq sujud andang. Karena kiblat mata niki adalah taoq atau tempat sujud. Ibu, taoq entan sembahyang jenazah? Taoq. Araq rukuq? Ndaraq nggih. Pira mulai ndeq araq? Wah, mulai ndeq araq nggih. Lamun sembahyang zohor, magrib, isya, subuh, araq sujud rukuq? Araq. Lamun sembahyang jenazah? Lamun sembahyang tahajud? Lamun sembahyang istikharah? Sembahyang hari raya? Lamun sembahyang jenazah? Kembeq mangkin sembahyang jenazah niki ndeq naraq rukuq sujud? Kembeqn mangkin, Bapak Ibu, kembeqn mangkin sembahyang jenazah niki ndeq araq ruku sujud. Napi basen ulama, Bapak Ibu, ampun tekican ndeq araq ruku sujud dan sembahyang mayit niki, supaya orang-orang awam niki tidak mengira tiang pelungguh sami sembah mayit. Ya ampun, tekican, tepiaq ndeq araq ruku sujud. Lamun tekican ruku sujud, Bapak Ibu, dengan-dengan saq awam niki mun paran laun sembah mayit. Sujud ojok mayit. Sembah mayit. Ya ampun, tekican ndeq araq sujud dan supaya orang awam tidak mengira tiang pelungguh sami niki sembah mayit. Ah, menu-menu ndeq ketaon. Fayanzuru ila maudhi'is sujud mutlaqan. Jarin kesunahan tiang pelungguh sami memandang tempat sujud niki sepanjang solat secara mutlak. Illa inda qaulihi illallah. Kecuali waktu tiang pelungguh sami tahiyat, waktu tesaq baca bacaan tahiyat, asyhadu alla ilaha ill. Ketika tiang pelungguh sami mengatakan illallah di waktu tasahud niki, langsung berubah pandangan. Sebelumnya memandang taoq sujud, berubah pandangan ojok telunjuk niki. Ah, niki aran telunjuk, Ibu, niki. Nggih. Ini lain-lain doang, kadang ngejari tengaq mun anuan. Nah, niki aran telunjuk. Ya, kembeq mangkin, Bapak Ibu, niki kadu, ndeq kadu jari tengah. Mbe rue jari tengah kadu. Ya, kembeq mangkin niki doang harus tekadu lamun tahiyat, lamun tekena asyhadu alla ilaha illallah niki doang. Kembeq ndeq bau kadu jari tengah. Karena, Bapak Ibu, karena jari telunjuk niki ie besambung kance ate. Niki base dalam kitab Bajuri, nggih. Ie besambung kance ate niki. Sedangkan jari tengah niki, Bapak Ibu, ie besambung kance kemaluan. Lamun penganjeng niki, tengah niki milu kemaluan nganjeng laun. Nggih, ya ampun, ya ampun tesuruq isiq agame, petaeq saq telunjuk niki karena besambung kance ate. Waktu tiang pelungguh sami mengatakan, "Asyhadu alla ilaha illallah," telu maen sekaligus tauhid tiang pelungguh sami. Napi, Bapak Ibu, telu maen sekaligus niki hampe nie mangkin awak tiang pelungguh sami, ate tiang pelungguh sami kance mate base. Nggih, sebagian ulama mengatakan lisan tiang pelungguh sami. Nah, telu lah, ie mengikrarkan hak telu niki. Dia mengikrarkan bahwa tidak ada Tuhan kecuali Allah. Napi basen ulama niki, Bapak Ibu, basen ulama leq dalam kitab niki, wa fathu basarihi wa adamu taghmidihi. Lamun sembahyang, Bapak Ibu, tetep buka penenteng tu. Tetep buka penenteng tu. Dendeq tedem leq dalem sembahyang. Lamun tetu tedem lamun. Nggih, buka penenteng tu. Adeq tekembeq tu andang tu taoq sujud, adeq tetep khusyuk, nggih. Ya ampun, dendeq kadu pakaian saq begaris-garis sangka terus tulis, nggih. Laeq niki taoq sembahyang niki Masjid Agung untuk sembahyang. Jari makmum, amun araq leq julung ke tiang niki jari makmum masih. Waktu niki musim caleg malik. Musim caleg waktu niki. Allahu Akbar, sembahyang ke tiang. Mulai julun tiang araq makmum, ie bekelambi, kelambi caleg. Oh ie bace coblos nomor 4 tu ni. Burung tehusuk jaring karena tulisan niki, nggih. Burung tehusuk jaring karena tulisan niki, ampun sembahyang niki, dendeq kadu pakaian-pakaian saq betulis-tulis, laun membace isiq batur saq nyege sembahyang. Paham, Ibu? Muandin berembe mangkin araq dengan ngusul mangkin. Taoqn sembahyang, eleq, sopoq taoq rame lah taoqn sembahyang silaq. Maupun ndeq rame. Laguq enggaq entan ampun bau khusyuk tedem. Tedem entan ampun bau khusyuk. Apakah kanggo napi ndeq? Napi basen ulama soal bace kitab, Bapak Ibu, kanggo basen. Kanggo untuk menghasilkan kekhusyukan. Nggih, Ibu. Mele khusyuk sembahyang? Berembe care entat sembahyang adeq saq khusyuk mangkin? Sebelum pelungguh sami sembahyang fardu niki, sembahyang sunat bejulu. Lamun sembahyang sunat bejulu ampuq sembahyang fardu, insyaallah sembahyang fardu niki entek ijan khusyuk. Napi saq mum gaweq sebelum sembahyang niki, ie araq bareh waktu saq takbiratul ihram. Sembahyang jage bejulu ye ampun sembahyang fardu, entek ijan khusyuk sembahyang. Inti napi jaq mum gaweq sebelum sembahyang, ie yaq sugul waktu saq sembahyang, Bapak Ibu. Bu, ngupi mangkin bejulu. Ngupi bejulu mangkin. Napi sugul waktu takbir? Kupi sugul. Nah, cek besilaq tes, besilaq lamun ngupi bejulu ampuq sembahyang, kupi sugul. Silaq bae. Nah, untuk mendapatkan kekhusyukan niki, Bapak Ibu, sebagian ulama mengatakan, adeq te saq sembahyang sunat bejulu ye ampun sembahyang fardu, nggih. Kemudian, napi basen ulama, Bapak Ibu, basen ulama, nggih, demen tuah inggas takbir, demen tuah inggas takbiratul ihram, napi jaq mangkin pahale te jari makmum mauq takbiratul ihram, nggih? Mauq takbiratul ihram. Napi basen ulama, Bapak Ibu? Nggih, dalam kitab Takrir, napi aran, Durratun Nasihin niki, muk catet leq niki. At-takbiratul ula yudrikuhal mu'minu ma'al imam khairul lahu min alfi hajjatin wa umratin. Bagi makmum saq mauq takbiratul ihram imam, mauq pahale makmum niki atau pade pahale makmum niki maraq pahale dengan saq gaweq haji kance umroh 1000 kali. Bagi makmum, laguq bagi makmum saq mauq takbiratul ihram imam. Lamun ndeq mauq, jari mauq noh. Pahale saq baruq. Nggih. Aruan tan ngapain begosip-gosip leluah ini. Nah, Ibu nggih. Sai-sai saq hai-hai makmum mauq takbiratul ihram imam, makmum niki mauq pahale maraq dengan saq gaweq haji kance umroh 1000 kali. Mbe bates mangkin tiang pelungguh sami ampuq temauq takbiratul ihram imam, nggih? Napi basen ulama, Bapak Ibu? Batesnya adalah lamun wah tutuq petihen imam, ye bates. Artinya napi, Bapak Ibu? Apabila pelungguh sami takbir sebagai makmum, pelungguh sebagai makmum, takbiratul ihram, piran takbiratul ihram, ndeqman tutuq bacaan petihe imam. Ie taoq takbir, mauq saq baruq niki. Laguq lamun wah tutuq petihen imam, Bapak Ibu, ie taoq takbir, takbiratul ihram, ndeq mauq pahale maraq saq baruq. Ai suruq begosip-gosip tu bontot asingan. Wa kataballahu lahu bara'ataini, bara'atan minan nar wa bara'atan minan nifaq. Dengan saq mauq, makmum saq mauq takbiratul ihram imam, nggih, dia diberikan dua kartu oleh Allah. Nggih, dua kartu tebengan, ican siq Allah Taala. Napi kartu niki? Bara'atan minan nar wa bara'atan minan nifaq. Kebebasan dari neraka, kance kebebasan dari kemunafikan. Nah, ye tebeng. Laguq lamun niki, lamun sembahyang berjamaah, mauq takbiratul ihram, sembahyang berjamaah 40 jelo. 40 jelo, lime waktu niki. Saq lime waktu. Ya. Angat tun balik tu sembahyang jelo Jumat, ya. Lamun milih milu sembahyang Jumat, milu bae. Munafik. Milih taoqan dengan sai dengan munafik, ibu-ibu. Napi basen Nabi dalam kitab Bulughul Maram niki, ayatul munafik salatun. Tande-tande dengan munafik niki araq telu. Lah, lamun serioq dengan saq bedoe tande-tande niki, Bapak Ibu, wah bau tecap dari dengan munafik. Nabi bebase berarti. Tande-tande dengan munafik niki araq telu, nggih. Ayatul munafik salatun, tande-tande munafik niki araq telu. Napi saq telu niki? Idza hadatsa kadzaba. Ande yang ngeraos bedaya. Ande yang ngeraos bedaya ngeraos. Araq siq taoq tekanggo bedaya, taoq araq tekanggo bedaya. Piran tekanggo bedaya, Bapak Ibu. Seandainya tiang pelungguh sami jujur mengatakan yang sebenarnya, maka muruah atau keselamatan tiang pelungguh sami niki akan terancam. Nah, nanti kanggo bedaya. Nggih, kanggo bedaya. Andin wibawa tiang pelungguh sami atau keselamatan tiang pelungguh sami terancam. Nah, nu jaq kanggo bedaya, nggih. Eleq waktu niki karena darurat. Nah, saq pertame baruq tande dengan munafik, saq pertame adalah dengan senu andin yaq ngeraos bedayaan ternyate, nggih. Saq kedue tande munafik, saq kedue adalah napi saq kedue, idza wa'ada akhlafa, andin yaq bejanji, ingkar janji, nah. Nah, onyaq-onyaq ibu anggaq, nggih, dendeq girang bejanji-janji, nggih. Insyaallah base lamun tetiraq isiq batur bedait. Bedait jam 2 bae tu anu, tu gedeng Tuan Guru Syafaat, insyaallah base. Nggih, dendeq kene, oh siap, nggih. Nah, ye jari janji nih. Al wa'du dainun, janji itu adalah hutang. Ye saq kedue nggih, andin bejanji ternyata dia ingkar janji. Tande munafik saq ketelun Bapak Ibu, nggih, idza tumina khona. Seandainya dia sudah diberikan kepercayaan oleh orang, akan tetapi dia mengkhianatinya. Nah, tande dengan munafik niki onyaq-onyaq. Andin ya, tiang contoh mangkin, tiang contoh araq bedoe kepeng 100, kepeng 100, mangkin 50-50. Ni umaq side, ni kene pelungguh. Oh, dengan, ni pelungguh. Ni umaq side, kance beng kanak ke eleq tu anu nu, eleq tu puang rundun nu, unik saq kene dengah eleq te wah menu silaq. Demen wah bait mu ternyate kan tesuruq baruq adeq pade-pade 50. Laguq selae mun beng dengah. Selae mun beng dengah. Nah, niki termasuk khianat niki. Nah, ndeq tekanggo Bapak Ibu nggih. Tame tejari munafik niki lamun tekhianat ojok batur. Paham, Ibu? Napi pertanyaan dulu sebelum lanjutan? Ada pertanyaan? Nah, ini mendaraq, lanjutan manusia. Wa yusannu lil imam tatwiluha fi sholatil jahriyah liyatamakkanal ma'mum min qiraatil Fatihah. Sunat bagi imam niki, Bapak Ibu, nggih. Sunat bagi imam niki tatwilus sukut, melamakan diem. Lamun wah inggas bace Petihe. Imam, nggih, bapak-bapak saq jari imam. Demen wah inggas bace Petihe, pelungguh jari imam. Demen wah inggas bace Petihe, meneng seberaq, pire ukuran meneng, ukuran makmum bace Petihe. Beng makmum kesempatan bace Petihe juluq. Lamun wah selese, sekire-kire selese makmum niki bace Petihe, ie taoq mulai imam niki bace ayat. Kembeq mangkin Bapak Ibu? Karne lamun yaq imam demen wah inggas bace Petihe, langsung bace ayat imam niki, sedangkan makmum ie taoq bace Petihe waktu niki, makmum niki akan terganggu. Makmum niki waktu saq bace Petihe isiq suaran imam. Laguq leq niki leq solat jahar, nggih. Leq solat jahar. Napi kene solat jahar? Solat sembahyang saq beleq suare. Maraq sembahyang subuh, sembahyang isya, kance sembahyang magrib. Nah, meneng imam demen wah inggas bace Petihe. Beng makmum kesempatan bace Petihe juluq. Karne lamun yaq bareng-bareng mace, imam bace Petihe, imam bace ayat, makmum bace Petihe, makmum niki akan terganggu bacaan Fatihahnya dengan suara imam, belanturan soal suara. Ya? Jarang, kembeq jarang. Oh, langsung baca ayat. Anu, makmum lagi. Artin lamun imam niki baca Petihe, lamun imam niki baca Petihe waktu saq, lamun imam niki baca ayat, waktu saq makmum niki baca Petihe, Telang khusyuk makmum jari sebab tiang pelungguh sami. Dendeq gupuh-gupuh sembahyang, Bapak Ibu, nggih. Dendeq gupuh, santai, wah selo-selo. Ibu, milih sembahyang ngoneq atau konteq-konteq? Pacu. Milih sembahyang ngoneq-ngoneq atau konteq-konteq? Aran niki, Bu, nggih. Seandainya tiang pelungguh sami niki tekican, tengoneq sembahyang, Bapak Ibu, berarti itu tandanya Allah suka lama-lama ngomong sama tiang pelungguh sami. Tandanya Allah suka lama bicara sama tiang pelungguh sami. Laguq lamun tekonteq-konteq entan te sembahyang, berarti tandanya Allah suka konteq-konteq entan ngeraos kance tiang pelungguh sami. Nah, mu mangkin rai diriq te mangkin, Bapak Ibu. Perhatiang diriq, lamun temilih ngoneq-ngoneq ngeraos kance Allah Taala, adeq ngoneq-ngoneq entan sembahyang. Artinya dendeq gupuh lalo. Paham dah nggih? Nah, ni ndeq bace kabirang, ndeq bace ayat, sekali bace tasbih malik. Mu tahiyat pertama ndeq nuah. Nah, santai-santai. Al ajalatu minasyaiton. Gupuh niki setan ilik nggih. Gupuh. Napi, imam, nah, adeng-adeng imam nggih, taun ibu-ibu niki ndeq tawan. Wai jok dong cengkun ibu-ibu nggih. Makmum saq mame nendah, makmum saq mame saq wah lingsir-lingsir niki wah encok jengkunan nggih. Taek doang wah kan tao, taek doang kadang-kadang taon taek laguq entun susah masalah. Nggih, napi basen ulama endah niki, Bapak Ibu, nggih, basen ulama adalah lamun tiang pelungguh sami sembahyang, sembahyang mesaq maupun sembahyang berjamaah, imam maupun makmum, nggih. Imam maupun makmum, sunat tiang pelungguh sami niki beluan rakaat pertama daripada rakaat kedua. Berembe cara teukur mangkin adeq beluan rakaat pertama daripada rakaat kedua? Berembe cara teukur? Lamun rakaat pertama beluan kadu ayat. Nggih, beluan kadu ayat. Lamun rakaat kedua konteqan kadu ayat, otomatis beluan rakaat pertama. Lamun kadu ayat endah, Bapak Ibu, basen ulama, adeq belo, napi aran, adeq tertib ayat saq eleq rakaat pertama kance ayat saq rakaat kedua. Tertib, tertib pen ayat niki. Artin tertib, contohnya adalah rakaat pertama saq jari ayat Alhaakumut Takatsur. Setelah Alhaakumut Takatsur napi? Wal Asri. Ayat kedua Wal Asri kadu. Nggih. Niki bagi selapuq te niki, bagi dengan sembahyang mesaq, bagi makmum, bagi imam. Laguq lamun eleq sembahyang saq beleq suaren imam, sembahyang jahar nggih. Eleq waktu sembahyang subuh, magrib, kance isya niki, lamun makmum niki mun pirengang suaren imam, imam baca ayat, dendeq makmum baca ayat. Paham deh? Dendeq de baca ayat, kene ketiang, lamun pelungguh sami niki muq dedengah imam baca ayat, terkecuali pelungguh sembahyang mangkin, eleq sembahyang jahar, sembahyang magrib, isya, subuh. Mum dengah suaren imam laguq, mum dengah suaren imam baca ayat laguq ngeremeng-ngeremeng suaren imam. Ndeq jelas suaren imam baca ayat. Nah, lamun maraq niki sunat baca ayat makmum. Atau ndeq naraq suare mangkin makmum niki, imam niki. Ndeq naraq suare imam niki baca ayat. Lamun ndeq naraq suare, makmum niki sunat baca ayat. Kesimpulannya adalah lamun imam saq pertame ndeq naraq suaren atau beleq suaren laguq masih ngeremeng-remeng siq jaoq taoq imam, siq jaoq taoq imam, jarak tiang pelungguh sami kance imam, sehingga terdengar yang ngeremeng-remeng suaren imam, walaupun di surat jahar, Bapak Ibu, sunat jarin makmum baca ayat. Paham dengi? Araq usul? Lamun ndaraq, niki endah ngaji mangkin akan dilanjutkan oleh Ayahanda Tuan Guru Haji Akmal, nggih. Wallahu a'lam bissawab. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.